Good morning everyone, Dave and Tina here from Thailand sites. This morning we're off to, what was the name? Nakhon Phanom, or near there, a temple near there. We go to Wat Phnom Wora Wihan temple in, I think, Phatat town. Yeah, it's 212 kilometers north of here, and we'll probably call it the Mugdahan on the way back. So, off we go. Yes. Right, we've just left Kemarat now, so we've got probably just over 2 hours drive to get up to this temple. This road follows the banks of the Mekong all the way up, but we'll be turning off. I think Mugdahan is about halfway, so we just stopped for coffee now at, we've arrived in Mugdahan, but now we got about another hour to go further up north. It's only 8:50 at the moment, so we're doing quite well. I had a couple of nice comments on one of my earlier videos regarding content and people who cannot travel to Thailand, stuck in the UK and America, saying how nice it is that people are doing plenty of videos for them to see. I can't do as many as some people because we don't get out and about too much, but if I'd done one a week I'd be doing well, but I think it'd be closer to one a month. Is he gonna let me out or what? Nobody lets you out in this country. You're an old lady crossing the road, you've had it. Well, we've arrived at the temple. I don't know if you can hear this very well. A few cars about. It's still early in the morning. It's only 9:45. We've just asked one of the security guards if we can fly the drone, but they don't want you to fly directly over the temple inside here, so we might be able to put it up and go around the outside. You should still get a good view from above. This trip's for Tina's mum. She hasn't been here for quite some time and she wanted to come to this temple. Sorry, Cap. All right, the old COVID temperature check. Yeah, need to check. Ready, Cap? I don't think the machine's like me. I do, but you cannot.
Oh, this place looks good. Looks well looked after. ค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเจอที่เขาเป็นอุปกรณ์อยู่เลย Professional photo for 50 baht. Can't be bad. มาถอดแมสค่ะมองก็พี่เขาไม่ได้บอกเอาสองอันก็ได้ค่ะพี่ค่ะ Well, lucky there's not too many people about. Lots of people looking for work, photographers.ขอความกราบขอบคุณครับวัดพระธาตุพนมเป็นสถานลานบุญที่อำนวยความสะดวกสบายทุกอย่างบุญให้กับทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้ามาสู่ประตูบุญของOh, nice tiles.สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเคราะห์ภายนอกสัพพเคราะห์ภายในสัพพเคราะห์ตัวใดๆหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันให้เคลื่อนเคราะห์เดือนให้คลายเคราะห์ปีให้หายรับกลับไปวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังเคราะห์วันตุเตเอาแขนนั่งหลังนะผมพุทโธอยู่หลังอรหังอยู่หน้าสุปตูอยู่หัวปะกวาอยู่ใต้เด้อให้เป็นลูกพระธาตุพนมพระธาตุคุ้มครองเลี้ยงง่ายไงไว้เรียนเก่งๆให้ได้เป็นคุณครูคุณหมอตำรวจทหารนะพวกหลานเด้อเป็นนายกจะคือประยุทธ์ได้แหละอยู่มีแห้งคนนี้มา สวัสดีครับ สวัสดีมาอยู่จักปีอะไรเมืองไทยนี่3 ปีค่ะ 3 ปีแล้วขออำนาจพระศรีรัตนตรัยองค์พระธาตุพนมคุ้มครองเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุหมั่นขวัญเงินลองลิฟออฟอยู่เด้อเอเวอรี่บอดี้สตรองลิฟแฮปยูมันนี่มินี่เด้อ Okay, thank you. You live in Thailand ที่เดีย Yeah, three UK. You can Wales in the UK. โอ้เวลบ้านบักไอเอียนรัดนี่แหละเวลเนาะ Do you know เอียนรัด Mr. เอียนรัด No. He play football Who? ฟุตบอลเยอะ on Liverpool a long time I'm not up on my sport, I'm afraid.
I'm not very good with sport. บ่มักลิเวอร์พูลบ่ ไปอยู่ค่ะไปเที่ยวลิเวอร์พูลอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เคยเบิ่งฟุตบอล คุณนวงคุณมาโลจุกลีในที่วลีเทลาปัจจัยนิจจานะละเตติละกามามะอันนี้แต่ความสุขความเจริญ ตาไปลิเวอร์พูลมาบ่คะ หมู่ข่อยอยู่ลิเวอร์พูลไม่เคยท่องนี้เพิ่นมาเมื่ออยู่บ้าน he say he have friends stay in Liverpool. Ah, okay. His favourite team, Liverpool football team? Yes. Okay, thank you. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ My stop I'm working US Embassy on Washington DC What color? I have a yellow one to go on my watch. Yellow, yeah. Red, yellow and orange. There's a few people here. I should imagine it gets, or it would have got quite busy in the high season, but that won't be happening anytime soon. So we'll just have a wander around the rest of it. Very difficult talking with these masks on. Well, as gongs go, I think this is probably the biggest one I've seen in Thailand. Oh, that's huge. I'd like to see the hammer you hit it with. Somebody must have a go. Oh. That's very deep. What about this one? Oh, it is made of metal. Let me just check the back out. Well, I'm impressed. It is made like a proper gong. I thought they might have been concrete or something. Well, that was it for the temple. I'm just gonna see if I can pop my drone up for a little while. Get a better view from above. Okay, say bye-bye.